maximum, neɣ ad beɛdeɣ. Yebda neɣ ad? Aywa. Bdu kečč a Naṣer-ddin. Azul, ansuf ɣer la chaîne YouTube Jardin Potager Kabyle Tibḥirt-iw. D la chaîne i d-yettawin ɣef uẓu d tselqim d lxedma n tebḥirin s umata. Ass-agi ad nexdem srid, deg yiwen n lweqt, ad nenregistrer la vidéo, i wakken ad s-nexdem le montage. Qqimet-d yid-neɣ ass-agi, ihi, ad d-nleqqem ḥebb lemluk à l'anglaise compliqué. Atan nhegga-d tixellal, nekkes-itent-id acḥal aya, nerra-tent s congélateur, xaṭer ur ilaq ara ad ṭṭreḍqent, ma ṭṭreḍqent dayen ifut lḥal, yeḥma ciṭuḥ lḥal tura dayen. Uqbel ad nebdu ttelqim, ilaq toujours ad nettawi yid-neɣ ciṭuḥ n leqṭen, le pansement, ciṭuḥ n désinfectant, kan nḥaz iman-nneɣ. Nesɛa le produit-agi, la cicatrisation. Newwi-d ciṭuḥ n chatirton, d les élastiques. D lmus n leqqem. Aha, nhegga-d kullec. Ih, lemqes ur d-wwiɣ ara. Wellah ma wwiɣ-d lemqes. Tura, sɛiɣ ara lemqes. Nexdem s lmus. Wellah ma wwiɣ-d lemqes. Nekkes amezwaru-agi, nekkes akk. Voilà. Ad yexṣer. Haka. Tixellalt-nneɣ, ilaq ara ad as-nḥaz les bourgeons-agi. Ad tzumem ciṭuḥ a Naṣer. Hata, ndi-as akka. Taxellalt-agi-nneɣ, ad tt-nqis ar dagi. Anda i teṣbeḥ kif kif ad negzem. Hata dagi. Tura, daxel i cambium-agi ad mtucin gar-as. Ma meqqer ad t-nẓiẓer yiwet lǧiha. Dagi ad yaẓer yiwet lǧiha. Zid txellalt-agi-nneɣ ad nɛiwed tabɣa. Tagi ad tezgel. Send akka s leḥder, s leɛqel kan. Hata. Dagi. Ad tt-nesɛeddi. Daxel i cambium-agi. Ticlemt-agi n daxel taḥcacit, tuci n txellalt, ad tuci ticlemt taḥcacit-agi kan, le porte-greffe. Nasirin tuci n tebya. Hata, l'avantage n ttelqim-agi à l'anglaise compliqué, ur yessewway ara waḍu. Hata. Ad ncudd. L'anglaise compliquée-agi, tesɛa 100% de réussite. Teshel mliḥ axaṭer icelman-agi stucin à 100%. Alors teshel i ttelqim. Ad as-nesger ciṭuḥ lqurṭi-agi bac ad terki txellalt-nneɣ usawen. D ayen isehlen. Ad nernu wayeḍ. Ad nekcem Naṣer, ḥbes. Wali zeɛma tella. Niqal terfed cwiya la caméra, ẓriɣ. Nruḥ ad s-terr. Twalam-d amek i nleqqem wagi à l'anglaise compliquée. Yeshel, mačči d ayen iweɛren. Ssarameɣ ad tesfaydim di la vidéo-agi. I yigad iḥemmlen akk ciṭuḥ n jardinage, abonnez à la chaîne. Tanemmirt, war tufat. Ida, ida. Iḥbes tura direct. علاش هذا تحبسه؟ Si kan ḥbes. Aca.